Hi. Excuse me? Yes. Tajira atiriri. Uguo mam ajira nima? Kaya kwira atia? Acha tiga kujuria kaya ajira atia. Weta jokerio ria ndirakuria. Uguo mam ajira nima? Oh yes. Acha mama botiga nena ngeithi please. Weta jokerio uguo ndirakuria. Uguo mam ajira nima? Kawa mwira atia? Nindamwira atiriri ati we niwe baba wake. Uramuhenia niki? Ni watatu hanaine. Mom. Ni ulimu kwa college utari watiga king'ori. I'm really excited. Unatuika excited over what? Niki ura unginyithetie mwaki. Niki ningi. You've destroyed my life. No ndikane mundu uria uroragia ati Kagure athire ku. Makothe. No me niwe ndahikiire. Ati? Ati no kamwira ati anga wandigire ndina 1 month pregnant. We. Ati twi college. Kuma hindi iyo. Ni ona riu itakire muci we are displaced. Makothe ni your husband. Ini. Niguo mwire ndeto nyingi ciakwa nawe. Ndakwira I'm telling you kuma hindi iyo ni anyingatire ndire muci ringi. You have to do something. Way forward. We found you wikiriku, you have to do something. If you turakomaja. Dewe. Ekenyaje ku apologize. Ni wanda gutigia tu college. Uhoro wa college tigana naguo. Reke tumenyere what is current. Riu umuthi riu niro gwikuru. Macio matene it's okay. Riu umuthi riu niro gwikuru. How are you, my son? Iya, umira ku nawe? Babu wako we mwega. Iko muno. Utolete atia? Ai gutie thina. Itu hakuo. Ngatikana ukakuona musimu sero mwana. Iya. Iye? Twakuo. Ninakena. Riri ni boye cokie. Ni nduritie ndu Makothe kwaria ma. Ati mamuthenya umwe ngai akaringa kiama. Iye? Waguo. Ngaona mwana wakwa akiuma gwake. Na kio ni kiringe. Kuguo kanira mucogoca ngimwira ni wega. Ati ni mwana wakwa wi gwake riu. Riu angoyo tinga iwe. Kwarare gucokeria ngai ngatho niki Makothe. Ngai tucokeretie muno tuwe. No waguo lakini ngwira gicagi kiena ni tukwana tukinaka gicagi. Nirenda gukwira we mundu murathime na ni umane netekia. Ureciria riu muthenya uria ngai akuvinga ndeto eno wikire ethigo gucoka wikire kivingo kiria. Kianga urari ni netekia. Ati na ma muci wika visi no nginyo kabebua kiongo. Niguo kugendaga. Niguo nona. Na niguo ni uma. No lakini wanokena ndatutura icagi. Icagi ciene. Tango kanie mwana wakwa. Kaba we baku bai. Otherwise to wakuo. Naguo. Aba ba ngurani nene muno na kwene. Karibu kwetu. Asante. Ito wakuo. Tukwa kwena thina guku kuvuite. Maundu ni mega. Ni nakena. Nyo akwangu ndakuthapia ngari. Nyumire ya tauni. Karibu. Angona ndona kakari kau no mawiko ma mwathani. No waguo. Makothe ndwisi ndirona takora menya ngai uri aragwika we. Ni guti undu ngararitie wa ngai. Wina ma. Ndina undu ngararitie. Ni wendete ngai. Muno tuthie. Tuthie ko nyomba. Makothe. Atikane gwire atia. Ate wandui. Igura theka niki. Nyani ma mundu kambire. Njukini ara gukinyerie ndeto wegoro. Kama imanaga nguto Makothe. Kandure ndaga menye. Ngandu cia mucite so mwana akora yo wa mucie. Riu mama toguo regwire riu. Nyene ronire tiga mumbi athie kwithe. Ndeto cionthe we muve. Neciria makwa niguo ni roni? Inona tiga. Ate kuthia atia? Mumbi athie kwithe. Riu cireta ta muthuri. Riu acira ta muthuri pio riu bau. Ka. Teka. Riu kuga kane kuga atia? Akwira ka. Ateka. Ka. Mombi ndangiuma guku. Mamu gundu taranyita.
nirakwira atiri niramenyere thwa mumbi ndu nina kida nona natwaria na ngina tiga mumbi acoke kwethe athie kwethe ino wanethe aiguku withe Makothe tie kunjira ndeto itarandonya ni koraria theriu uguo nauga mumbi ndangiuma guku Makothe ndunginjiara undere atirira mwana athie gukinyanira nirio ramwira umagare gutire kwathi uguo. Number 2 atiga ngoria mambo number 2 ambao nthikiririe muciari wa mwana ti uboro mureri ni uboro ai we ni worerete mwana uyu kumagia baria umite mbakagia baria kinyite tendie kwethe na kwira mumbi ndarauma guku kama mutharero no ne akwira Makothe mumbi aciarwa wene akura wene riria tukugimara riu niro urauga Makothe ndeto iriku ati mumbi athie tendie kwethe na kwira mumbi ndarauma guku kama mutharero no ne akwira na nakwira u atwike waku kana age gutwika waku mumbi ndarauma ava pana vuma mitutira tutieva mwana riu nuko taranyito ugo nirauga mama na tiko ndo ni aramukire ngene ciria nie nirecirie bio na nona tigathie na no rathiire ino na tiko maigo kwa na nyina ambiri also very happy no turaga ati oni ikumia twatigana ogano gakwa ni karaihu ikitia timia acio atatu ngeikia wa mbere akiremwo ni kugia ciana ngeingata ngeikia wa keri na wa gatatu timatagiaga ciana ini what a coincidence riu ria ndirakirire uguo ngiona ndiratecekana hari mundu ina mwana wakwa ndirateceka niki ndirona kadiru kau ni kahio na ndio acio ndio mwana ni wako ini no cio na ndona kwanja tuhanaine muno tuhanaine muno na bible yuga atiri everything worketh for good na niwe kaega wandekera ni uguo ndagwikire mathara that time no mwari o mubango wa Ngai in fact I loved you. I loved you too. I still love you. Okay, inge suggest atiriri wendo wetire tuthio muci kwa Makothe nithie nyuka ni nguo ciaku arikuo ochana na yeye Kinda kinyigatira akiri na bata wakwa ri kungi tuthie ni njoe indo ciaku tune iyo ciakwa ri tucoke twarie na mumbi etekira ri tuthie nake arega ri tutigane nake nitukumconvince tukugeria kumconvince otherwise I'm very happy. I'm also very happy to join you once again. Ndugatume mbugambu ngwari ni koma muraria teto ndo muthete na kwira atiriri mucie ni wese othokagua ni aria aguo ona kanitha ni wese otwikaga othokagua ni aria aguo kuna kuga tere kana uga atiriri mucio waku Makothe no thokwe niwe na matoma maku na metho maku na akiri ciaku nicio ikothokia mucio waku we ni worerete mwana uyu kumagia baria umite mbakagia baria kinyite hai ni uma kana ti uma we ndirarega lakini hasa mama vau ne narega tiga mathi ni singwenda kumenya from the horse's mouth ngwari ni koma muraria teto ndo muthete na kwira atiriri ino njira wana wothie kwaguo ndi kwa thoguo kwa baba kwa baba waku tondo guku ndinite kwa baba wakwa guku mbakitenga te kwa baba wakwa ngate kongaire guku Makothe nyume nthiete kwa baba wakwa ku ndathie ku niguo wese mugundo yanga te wa baba niguo wese Makothe ngate baba ngaire aba niguo wese guku ni kwaguo hai kwangu manthiete kwa baba wakwa kwanga ndi kwa baba wakwa Makothe angate ni ngociere ni sikatai ni uma kaka ni abenania ni umete ndeno yakwa Makothe mni ndirarega mamu lakini tiga mundu athie akora ni na kwira u akora mumbi no kuthie ona we umagare othie pana vau mama tutira tutieva mwana tenirevenia kukoragwo wi nthande Makothe kwa gukutha kwa baba wakwa wenda ngucokerere nginya maita mega na niguo wigue
Makothe. Watuikire ntande kumagia ri. Shuvono na ntande mami kwina ndeto raria ndaranyita uri urauga. Ni ate utaranyita. Kwa guku thegu kwa baba kwa baba kwingi ku. Kwa kwingi meze kwa baba tiga guku ndurite ni. Katika urangaire guku. Kwa mami uraria ate umuthi. Weni waratuma mbaria. Ndeto ndabati kwaria mirere. Nyundu wako lingia ndaka. Ndiere ngakwira ndeto ino. Na ngakira mirere. No ari utondu warimu waku niguo aratuma mbaria ndeto ino. Kura thokora nikiwe. Mobi. Akandia kweli uthie pio. Ndirathie kundu ndadi nitoka wenda kunjuraga unjurage no ndirathie. Na kwira tigana na mwana we. Ndio urauria mwana. Ndugetigire. Ndugetigire ringi. Ndukarire ringi. Tindaka. Mobi. Ngwite na nemo we wa mucio. Goko nikuo kwenyu. Niwegua? Na ndukaigua wina thina. Pole. Pole mama. Polera. Polera mama. Goko ndukauma. Goko nikuo kwenyu. Pole mama. Pole. Ndukarire. Usirie tena. Nyamaza. Hello. We mucina nini ndagira nguo ciakwa. Sawa. Niko. Aundu haraka. Nyeni icio ndukariganagirwa nicio. Ndariganirwo gukuhurira thimu cio. Ngakuririkania. Sawa. By the way. Na cucu gakwa. Ndugetigire na ndukaigwo kinaina. Ni ngukwira kaundu ndari nera mundu. Neno ni ndiri na ndikwenda ukera mundu. Niwegua? Aguo ni munjarugo. Eza ni musiaya. Shush. Dadi ni munjaruo. Ni. Kuguri wage kwira ngacia ing'ori. Angacia ikuburi anga waciarirwe ni ing'ori icio. Kana ni mang'otore. Shush. Nongolo na dadi we na rito tariu nie tiking'ori. Ndiregwa ngimaka na ndukeinaine. Akwira thie onake ciaya kurithe munjarugo. Baithe shoshe. Kai umuthima wi mwega warugama na nina niguo riria ringi ukoragwo hana firifiri. No kai umuthi ndona ni wacenjia hanini tondu ngwicocwe wi mururu muno. Reke ngwire mwana wakwa. Cira wenda gutua na kivoto. Wa uria gukathie gwike atia? Kuthie. Ndakumaka nginya gukaguo egwende to ici. Uria akekara kana uria akauga. Onenda kumburaga ni amburage. By the way, miaka yakwa ni omenini gukira yaku. We ni wo gutura kungira. Ni oma. Miaka yaku ni mengi gukira yakwa. That is true. We shosh ni ndingienda wone uruo na waigua. We ingiruta shosh ungetawe ku. Na ndakwira atiriri ti gutinda ugitigira. Cira tuwe na kivoto. Ebinda ria guo ria katia ria kinya. Ni na ciete ngemania uria gukathie kuthie. Ukatuthie tukabire nyenyi. Shosh ni urarumo ni tunyamu. Ni numitwo ni ma. Ni wese na amenyathie ni wa gicagi.
Bwana ate. Toka kugira nguo ciako. Gutina nguo recera guku. Ati? Gutina nguo uraruta guku. Nguo ciako igigire guku. Na kwira gutina nguo iro urosa guku. Twetutire nguo tuthii. Ati? Wewe yule kwanza nilikuwa Ngina elimu ndio hii. Itikirota. Korota. Korota kwa ina gani? Get serious. We. Laledo. Ona kirota kile mundu arotagia okiroka iwa ni kirota wakena. Ai. Ati kurota ndagia kugabu waku yokerie nginya neiba. Ni ndugu yake ngoria ngama kothe tukarige kigori. Ndadi. Ai we gwenda bai. Ai. Ati kingori. Ni kingori ule gocio. Wakugiria. Sawa. Aya hiyo penalty imeingia. Sisi dakika imeingia. Lazima imeingia. Ile ilikuwa imeingia. Kuna ingine wacha bone. Itiwe mam na irota ici ciaku cia tũtoge nginya kuona gapena. Imeingia. Nĩngira. Nĩwe Iti watuitara. mam na kiwathi gutukanĩra haha na kĩng'ori nginya nĩ imba hakuhĩ mokaga gwetha kĩng'ori ũcio ũrakaya nĩ. Kaenda kaya muno. Hivi. Amsho kwenda ibaika audio boro cio rucio. Ukora irio cia kĩng'ori ndani. Ngaita rorie ingi kuna penalty ingine. Ngoja.